Ya, cara baru rah pingan. Ala 2018. Aduh, barang, ha? Barang. Mana pingan? Nyang meukré bri peungeue, ha. Lagi. Gila-gila, ha. Nyan culok keunoe. Cara baru, cara baru, cara baru. Nah, khauri nyoe lagèe nyoe ni kira. Contoh barang. Contoh barang nyoe. Mana payah peurunoe nyang payah kada peugah. Kada jok kamera. Kada jok. Contoh ni ini, kan? Ha. Oke, kompor lé. Kompor-kompor ka peuduek yue, bikin tu, bina mantong. Peuduek bidang tu, peuduek belagah lah. Nah, kepala preman, Pak. Rumah randa lé, Bu. Hah? Rumah randa. Ini contoh. Ha, ruah randa bacut. Ya, jual. Ha. Oh, ni nyan bak pisang, nyan bak pisang. Cang-cang, bung, tanglai. Tanglai. Udép kompor. Udép kompor bacut. Nyan Jawa, Jawa bacut. Jawa bacut nyan, ban. Nyan gawa-gawa ya rasa. Kam kubo bacut. Jawa kompor lah, jawa. Ha, ban. Nyoe kon gulai pajoh ngon bu nyoe biasalah. Ha, dah. Nyoe, nyoe contoh nyoe. Ha, contoh. Nyoe kuah eungkot zi. Ha, culok di lam nyoe. Ha. Puta-puta, puta-puta. Ya, ni kiban glé. Hana payah pakai ija lé. Ya. Ha, ni yang culok lagi glé. Ya, langsung cuci. Ha, nyan langsung cuba keudeh u keue keudeh. Ha. Bèk gadoh mita lé. Mita lé nah. Mita lé kayèe nah. Habéh dah kayèe, ureueng gadoh. Nyoe dua lagi dah kerja. Nah, nampak. Nah. Nah, dia pergi bangli. Ya, nyoe lancar mah. Ya, dia pergi bangli. Nyoe culok lagak ya, nyoe culok. Culok. Iya. Kenapa ya harus ya, nah culok mantong. Ha, ti boleh. Ka bere, bere, bere dah. Hai. Nyoe kompor, nyoe. Kompor. Ya, oh, budi.